Ada hari ini orang yang alergi dengan maulid Nabi. Ada hari ini orang yang alergi dengan kalimat Rabi'il Awal. Ada dia yang mengatakan peringatan maulid Nabi itu adalah peringatan Syiah. Ada yang mengatakan peringatan maulid Nabi itu bukan peringatan umat Muslim. Hari ini kalau boleh kita berbicara tentang peringatan maulid Nabi, justru zaman yang fitnah hari ini kita wajib memperingati maulid Nabi, Bapak Ibu. Wajib. Kenapa wajiblah Ustaz? Biar timbul ghirah, semangat seperti semangatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang hari ini tak mencintai Nabi, dia mencintai Nabi tak kenal dengan Nabi. Dia tahu dengan baginda Rasulullah tapi tak tahu pula dengan sunnah Nabi yang sesungguhnya. Sehingga kita kaget kita hari ini. Peringatan maulid Nabi tak boleh bid'ah. Peringatan Isra Mi'raj bid'ah. Peringatan Nuzul Quran bid'ah. Peringatan ini bid'ah. Kalau sadue bid'ah tambah buta orang dengan sejarah. Anak-anak kecil kita kalau tak ada peringatan maulid Nabi, maaf cakap, coba kita tanya ke anak kita hari ini. Hari ini bulan apa nak? Pasti anak kita tak tahu. Jangan anak lagi, kita yang hadir di situ aja pasti ada yang tak tahu. Pasti coba dia tanya, bulan apa gini? Bulan Rabiul Awal. Apa peristiwa? Maulid Nabi. Kalau tidak kita ajarkan ini kepada anak kita, 10 tahun ke depan anak takkan tahu dia kalau hari ini adalah tahun bulannya yang luar biasa kelahirannya Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bodoh kita jadinya. Anak kita diajarkan oleh orang kenal dengan hari Natal. Anak kita diajarkan oleh orang kenal dengan tahun baru. Anak kita diajarkan oleh orang kenal dengan Valentine. Kita seorang Muslim tak mengajarkan kepada anak bahwasanya hari ini adalah bulan yang mulia. Dia melarang orang peringatan. Apa peringatan? Tak ada peringatan itu katanya. Sampai dia mengatakan kalau memang pernah Nabi memperingati hari kelahirannya, maka sayalah orang yang pertama kali merayakan kelahiran Nabi. Tengok dalam hadis sahih. Apa? Nabi puasa pada hari Senin. Hadisnya sahih. Saya berpuasa pada hari Senin, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, lima tasum hadzal yaum?" Kenapa engkau berpuasa hari ini ya Rasulullah? Apa kata Nabi? Yaumi wulidtu fih, aku dilahirkan hari ini, maka aku bersyukur kepada Allah, aku telah dilahirkan dalam keadaan selamat. Berarti Nabi juga merayakan hari ulang tahun, cuman Nabi dengan cara berpuasa. Ini jelas nih. Ikau alergi pula Muslim, bangga pula mengamalkan sunnah Nabi. Kami nak mengamalkan sunnah Nabi, ketika peringatan maulid saja tak mau. Bid'ah pula. Sunnah Nabi banyak. Banyak sunnah Nabi yang akan kita kerjakan. Bukan, jangan sibuk hari ini apalagi kita. Kita sibuk dengan sunnah Nabi masalah fisik, sedangkan masalah i'tiqadiyah, masalah yang biasa diamalkan baginda Nabi, kita masih lalai dan jarang daripada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita seketik sunnah. Gue yang sunnah tu, kajian-kajian sunnah, majlis-majlis sunnah. Sampai ustaz pun dicaci nak ustaz sunnah. Ambo dia sabik nak ustaz sunnah. Padahal berjangguit amun hendak ustaz sunnah tu. Ustaz Somad tak berjangguit ya dia jelah. Ikutlah berjangguit buat hendak je kecek kawan sunnah. Sunnah Nabi banyak. Ambo mengkaji sunnah baginda Nabi. Ikut kadang wak nak pandai mengaji sunnah, sok-sok dia baru sunnah lu, lah beentengkan pula ustaz tu nak ustaz sunnah je duduk nyoleh kata. Tak usah mengaji dengan ustaz sunnah. Ustaz tu memperingati maulid Nabi, ustaz tu ustaz sesat. Ya Allah. Sahabat dari sahabat lihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana orang Ahbash ketika Nabi masih hidup, orang Ahbash memuliakan Nabi dengan menari, dengan memuja-muja baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di masjid Nabi. Orang Ahbash ketika itu Nabi masih hidup sallallahu alaihi wasallam. Apakah dilarang oleh Nabi mereka memuji Nabi? Dilarangkah oleh baginda Nabi mereka memuji Nabi? Tidak, malah dibiarkan saja oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tengok dalam riwayat hadis. Makanya mengaji. Iko berguru kambah Google, basyih ke YouTube. Hebat pula katanya itu. Bingung kita kalau memahami agama. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Bertanya kepada orang yang mengetahui kalau awak tak mengetahui. Tanya. Jangan sepelekan. Ustaz tu nya tamatan Maroko cuman biasa-biasa ilmunya. Encaklah tamat Madinah lagi. Ini alergi dalam masalah universitas namanya kalau seperti ini.
Ilmu. Apa yang keluar dari mulut ulama ni baik, ambil. Apa yang keluar dari mulut ulama ni baik, ambil. Jangan masalah kullu bid'atin dolalah. Orang lah masuk serugo, awak gilo dolalah terus. Imam Syafi'i membagi bid'ah kepada dua. Ada bid'ah hasanah, ada bid'ah sayyi'ah. Ada bid'ah yang baik, ada bid'ah yang sesat. Tiba ustaz, apa kecil ustaz dari sebarang tu, nan jelas sesat itu nakkan mungkin terbagi dua pula dia. Imam Syafi'i yang mengatakan bid'ah tu ada dua. Ada bid'ah hasanah, ada bid'ah sayyi'ah. Ada bid'ah yang sesat, ada bid'ah yang baik. Kecil ustaz, boleh mungkin sasik adalah sasik yang elok katanya. Jelas dia sesat, mungkin adakah sesat yang baik katanya. Ini ngaur ni. Hati-hati, dia mengatakan Imam Syafi'i ngaur. Orang nanda dulu mengaji pada inyo, ngaur keciknya Imam Syafi'i. Ini kurang adab namanya ni. 5. Yang pertama bid'ah wajibah, wajib. Tak pernah diamalkan di zaman Nabi, tapi wajib kini kita mempelajari. Kalau tak kita pelajari berdosa kita. Mana dia bid'ah yang wajib? Ta'allamal lughatil arabiyyah, mempelajari ilmu nahwu saraf agar bisa memahami Al-Quran, agar bisa membaca Al-Quran, agar bisa mengartikan Al-Quran. Pernahkah dipelajari ini di zaman Nabi? Pernah orang belajar bahasa Arab di zaman Nabi? Pernahkah belajar nahwu saraf di zaman Nabi? Pernahkah belajar mengartikan di zaman Nabi? Pernah belajar tahsin di zaman Nabi? Kok dulu tahsin sunnah bagai katanya? Nah, indah-indah saja. Ada pelajaran tahsin sunnah, tahsin sesuai sunnah. Bila zaman sahabat belajar tahsin? Kapan sahabat Nabi belajar tahsin? Sahabat bila? Al-Quran saja mulai disusun seperti ini dari zaman siapa? Sayyidina Utsman bin Affan. Nabi sudah meninggal dunia. Kalau memang ingin belajar tahsin seperti sunnah Nabi, jangan pakai Al-Quran. Pakai Al-Quran belajar tahsin bid'ah lah dong. Karena Nabi tak pernah belajar tahsin dengan menggunakan Quran. Maka jangan kita sekali-kali mencatut nama sunnah. Bahaya nanti. Bahaya. Iya Ustaz, iya. Sampai kafe di Bangkinang. Ada kafe di Bangkinang, di lampu merah Bangkinang. Pertama kali itu ada kafe. Kafe sunnah. Bila loh Nabi pernah duduk di kafe? Ini melecehkan Nabi namanya nih. Bila Nabi duduk di kafe? Mana dalilnya? Mana sejarah Nabi duduk di kafe? Bila pula ada dalil kafe? Ini besar tulisannya tu. Besar. Kafe sunnah menyediakan susu, kurma, teh. Ini mengkerdilkan nama Nabi. Sunnah. Ada pula le pangkas-pangkas sunnah. Dan indah-indah aja. Gunting-gunting rambut aja lah buat. Jangan pakai sunnah-sunnah pula lah. Tersinggung orang jadinya. Penjahit-jahit sunnah, ustaz-ustaz sunnah, kajian-kajian sunnah, masjid-masjid sunnah. Kalau seperti ini berbahaya nanti. Sampai besok dibuat karaoke sunnah. Kan berbahaya. Hati-hati akhi. Wajib, bid'ah yang wajib pertama kali adalah mempelajari daripada ilmu Al-Quran atau bahasa Arab. Yang kedua, ada bid'ah mandubah. Bid'ah tak pernah dikerjakan di zaman Nabi, tapi sunnah dikerjakan hari ini. Mana dia? Mana contoh bid'ah yang sunnah? Disyarah pula oleh Imam Nawawi. Mana contoh bid'ah yang sunnah? Seperti salat tarwih berjamaah. Mana dalil? Dulu orang salat tarwih, Nabi salat tarwih tak di masjid, di rumah. 3 kali Nabi di masjid, pergi Nabi ke rumah. Zaman Abu Bakar masih seperti itu. Orang salat tarwih sendiri-sendirian saja di rumah. Tak ada yang ke masjid. Zaman siapa ke masjid salat tarwih? Di zaman Sayyidina Umar bin Khattab. Apa kata Sayyidina Umar? Haza ni'amul bid'ah. Inilah nikmat bid'ah. Ternyata Sayyidina Umar sendiri pengamal bid'ah. Kalau memang orang yang mengamal bid'ah masuk neraka, maka Sayyidina Umar sudah masuk neraka. Hati-hati kawan. Ini jelas ini. Hadza ni'amul bid'ah. Lihat dalam riwayat hadis. Hadza ni'amul bid'ah. Ini adalah nikmat bid'ah. Nikmat bid'ah. Berarti nikmat bid'ah. Menurut Sayyidina Umar, mana riwayat hadis yang menjelaskan tentang Nabi salat tarawih di masjid setiap malam selama 30 hari?
Tak ada. Adanya itu di zaman Sayyidina Umar. Maka itu yang kita lakukan. Berarti kita melakukan bid'ah. Ternyata ada bid'ah yang sunnah. Ada bid'ah yang ketiga, bid'ah dhalalah. Bid'ah yang sesat. Ini maksudnya nih. Kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Ini maksudnya. Mana bid'ah yang sesat itu? Adalah bid'ah yang merupakan bagian daripada i'tiqad yang salah, seperti kaum Mujasamah, seperti Mu'tazilah, Qadariyah, Jabariyah. Ini disebut dengan bid'ah yang sesat. Menjisimkan Allah. Allah duduk di langit katanya. Allah fil sama, Allah di langit. Allah duduk di arsy-Nya, Allah duduk di kursinya, seperti duduk seseorang di singgasana. Itu makhluk, itu bid'ah yang sesat. Maka hati-hati kita menuduh orang sesat, kita sosek jadinya. Orang yang mengatakan Allah punya tangan, orang yang mengatakan Allah punya kaki, orang yang mengatakan Allah punya telinga, orang yang mengatakan Allah ada tempat di arsy istawa, orang inilah bid'ah yang sesat. Makanya maling teriak maling jadinya. Awak menyorakkan orang bid'ah, ternyata kita pelaku bid'ah. Yang keempat, ada bid'atun mubah. Bid'ah yang boleh. Di zaman Nabi tak dilakukan, tapi hari ini dilakukan. Bid'atun mubah. Apa kata beliau? Mana dia? Musafahah uqbas salawatil mafruḍah. Bersalaman setelah salat fardu. Ini bid'ah yang dibolehkan. Kenapa dibolehkan Ustaz? Ada ternyata hadis. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Al-mu'minun idza yaltaqiyan. Seorang mukmin apabila dia berjumpa, musafahani, kemudian dia bersalaman, sakatat zunubahu, maka gugurlah dosanya seperti gugurnya daun daripada pohonnya. Dalil inilah dianjurkan kita untuk sering, begitu sering kita bersalaman dengan tetangga karib kerabat jamaah kita. Kini kawan nak namu di salam. Salam tu bentuk bencong waknya baik dah. Ni laki-laki je laki-laki. Oh serius nak salam dah. Salam-salam dah kepada Rasul. Musafahah, dalil Nabi saja menjelaskan. Ketika kita berjabat tangan dengan seseorang, gugurlah dosa kita, dosanya seperti gugurnya daun daripada pohonnya. Mengapa kita tak kita ambil? Justru bisa menimbulkan dosa gitu. Kalaulah kawan manggilkan tangan, ndak kita ambil copek dah. Malu kawan tadi, kita berdosa gitu. Mempermalukan orang di muka orang banyak. Nah, jelek orang seperti itu, cewek kan. Orang mentik ko, besok jam mentik ko lendak cakap haram kau je. Kalau bantu itu namun kaki sekian kau orang ni cik ni. Ini bid'ah mubah. Yang kelima, bid'atun makruhah. Bid'ah tak pernah dilakukan di zaman Nabi, tapi makruh dilakukan hari ini. Mana dia? Takhrifi wa tazayyunil masajid. Kau bid'ah kau menghias masjid. Bila? Mana hadisnya pernah di zaman Nabi masjid dihias? Pernah dihias masjid zaman Nabi? Mana? Nih, ayat-ayat Allah. Bid'ah, ya. Berarti masuk neraka pengurus masjid tu Ustaz. Gawat kalau memang bid'ah sasek tu. Bid'ah ni. Bid'ah yang mana? Ini bid'ah yang makruh. Bid'ah yang makruh. Kenapa makruh? Ditakuti mengotori ayat Allah. Yang dikotorinya ayat Allah. Burung, masuk burung, tidur burung di atas tu. Kotoran burung turun ke bawah, kena ayat Allah. Yang dikotori ayat Allah. Berarti bid'ah, ya, bid'ah makruh, tidak sampai kepada hukum haram. Jadi berdosa Ustaz? Tidak. Untuk hiasan masjid bagus. Jatuh kepada hukum makruh, tidak jatuh kepada hukum haram. Ini pembagian daripada bid'ah. Jadi jangan picik kita memahami makna bid'ah. Iko baru mengaji 2 kali 3 kali, bid'ah itu sasek saja dengan makna kullu. Termasuklah maulidin Nabiyuna sallallahu alaihi wasallam. Ini bulan yang mulia ni, Rabiul Awal ni. Al-Quran yang mengatakan, tabbat siada abi lahabin wa tab,
ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Membawa kayu neraka. Abi Lahab punya seorang budak bernama Suwaibatul Aslamiyah. Ini hadis ini. Suwaibatul Aslamiyah budak milik daripada Abu Lahab. Di dalam Injil, dalam Taurat diceritakan tentang ciri-ciri akan datang, akan lahir seorang Rasul bernama Ahmad. Di dalam ayat kan sudah dijelaskan. Min ba'dismuhu Ahmad, akan datang nanti pada Bani Quraisy ketika Raja Abrahah nak menghancurkan Ka'bah. Lahirlah nanti seorang Rasul, seorang anak yang luar biasa, namanya Ahmad. Ciri-ciri sebelumnya lahir, matahari seperti ini, hewan seperti ini, tumbuh-tumbuhan seperti ini. Semua orang ikut bahagia, walau dari karangan orang-orang kafir musyrikin. Itu yang ada di dalam Injil dan ada di dalam Taurat dahulunya. Abu Lahab membaca itu, dan Abu Lahab menjumpai suasana yang seperti itu. Pagi hari matahari sudah mulai terbit, tapi tak begitu panas menyengat. Semua manusia gembira, termasuk Abu Lahab. Tak tahu Abu Lahab entah kenapa apa yang digembirakan oleh Abu Lahab ini. Yang jelas Abu Lahab begitu senang hatinya di hari itu. Langsung dia merdekakan budaknya yang bernama Suwaibatul Aslamiyah. Dimerdekakan budak perempuannya. Budak perempuan ini dimerdekakan dan dia menjadi ibu susuan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dimerdekakan. Saking dimerdekakan, saking bahagia dimerdekakan, dan hatinya Abu Lahab tenang ketika itu. Sampai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri mengatakan, fa inna li Abi Lahabin, Abi Lahab sendiri pun diringankan azabnya. Abi Lahab sudah meninggal dunia, Abi Lahab diringankan azabnya pada hari Senin. Kok bisa pula Abi Lahab diringankan azabnya pada hari Isnin? Ternyata karena Abi Lahab telah gembira dengan kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap hari kena azab Abi Lahab kini sampai hari kiamat. Setiap hari, tapi pas hari Isnin Allah ringankan azab untuk Abu Lahab ini. Kenapa Allah ringankan azab? Karena dia telah gembira dengan lahirnya seorang Rasul bernama Muhammad, sehingga dia memerdekakan budaknya yang bernama Suwaibatul Aslamiyah. Apa kata Al-Imam Al-Iraqi di dalam qasidah, dijelaskan di sana bahwasanya Abu Lahab orang yang murka, orang yang dilaknat, dia juga mendapat syafaat, dia mendapat keringanan setiap hari Isnin. Bagaimana dengan kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sangat senang dan gembira hati kita dengan kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Apalagi kalau kita mati, lebih lagi akan Allah ringankan azab kita dengan senangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kini banyak orang mengatakan, kami ni yang mengikuti sunnah, kalian tidak. Kami inilah yang cinta kepada Nabi, kalian tidak. Ada yang mengatakan kalau membaca dan mengikuti tradisi-tradisi Maulid Nabi itu sama dengan menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka diperumpamakan saja oleh Imam Syekhina Al-Alawi Al-Maliki, Syekh Ahmad Alawi Al-Maliki, Syekh Muhammad. Apa kata beliau dalam Zakhair Muhammadiyah? Mungkinkah peringatan-peringatan Maulid Nabi hari ini berdosa? Kita kaji saja dengan fikih syariah kita. Kita cari cara dengan pola pikir kita sendiri, tapi pikiran-pikiran yang bersih, jangan pikiran-pikiran yang kotor. Mungkinkah orang membuat acara di dalam masjid berdosa? Mungkinkah orang membuat acara membaca Al-Quran berdosa? Mungkinkah orang membaca salawat berdosa? Mungkinkah orang membaca sejarah Nabi berdosa? Mungkinkah orang iktikaf dalam masjid berdosa? Mungkinkah orang membaca doa berdosa? Kalau ini berdosa, maka sungguh berdosalah orang di atas dunia ini kesemuanya. Ini semua diperingati oleh orang. Memperingati Maulid ke-66 ini diadakan oleh orang hari ini. Ya nak? Di masjid, mungkinkah orang memperingati Maulid Nabi di masjid berdosa?
Masjid bumi Allah yang luas. Bumi masjid adalah tempat untuk beribadah. Masjid adalah tempat yang mulia. Dibaca ayat Al-Quran sebelum penceramah mulai, sebelum solat dibaca, membaca Al-Quran. Dibaca Al-Quran. Mungkinkah orang membaca Al-Quran, mendengarkan Al-Quran berdosa? Tidaklah. Dalam sahih hadis sahih saja jelas, walaupun bapa ibu tak membaca, cuman mendengarkan saja, sama pahala bapa dan ibu dengan orang yang membaca Al-Quran. Maka di dalam hadis Nabi kan jelas, as-sami'u qal qari, orang yang mendengar sama dengan orang yang membaca. Samanya maksudnya apa? Pahala. Bukan sama cak lagunya, ibu-ibu apa parau zoro. Qari kok bagus, tapi pahala sama. Kita mendengar. Mendengar. Ini dalil dalam mazhabnya Imam Hanafi. Mazhabnya Abi Hanifah bin Nu'man, dalam mazhabnya Imam Hanafi, bahawa bagi si makmum boleh dia tidak membaca Al-Fatihah kalau solat jahar. Solat maghrib, solat isya, solat subuh, makmum tadi tak perlu membaca Al-Fatihah, cukup imam saja yang membaca Al-Fatihah. Mana dalil? Ni dalil. Kalau memang nak mengikut hadis-hadis tu ada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam mazhab Hanafi, solat maghrib, solat subuh, solat isya itu tidak membaca Al-Fatihah si makmum, cukup imam saja yang membaca. Mana dalil hadisnya? Tadilah as-sami'ul qalqari, orang yang membaca sama dengan orang yang mendengar. Tapi menurut mazhab kita Syafi'i, hukumnya membaca Al-Fatihah apa? Wajib. Bukan sunnah, wajib dalam setiap rakaat. Baik salat sir atau salat jahar, kita tetap membaca Al-Fatihah. Bayangkan. Dari sisi itu saja. Mungkinkah berdosa orang membaca Al-Quran? Mungkinkah berdosa orang membaca Quran dalam masjid? Tak. Setelah baca Quran, dibaca burdah, dibaca salawat. Sejuk hati kita rasanya kalau hadir di majlis-majlis pembacaan salawat. Nabi suka. Nabi banyak orang-orang yang hebat-hebat di zaman Nabi suaranya bagus. Abdullah bin Mas'ud itu Masya Allah itu suaranya itu. Masya Allah, indah suaranya. Tidak Quran saja dibaca oleh sahabat Nabi, memuji kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi duduk, senang Nabi. Kita duduk di majlis salawat pasti senang rasa kita. Tapi kalau orang yang hatinya memang cinta ke Rasulullah, kalau orang yang benci kepada perkara-perkara yang tak jelas, dia takkan senang duduk di majlis Nabi. Coba duduk kita di majlis-majlis ulang salawat itu. Bushra lana nilnal munazalal ana wa falhana waddahru anjaz wa'dahu wal bishru adha mu'lana. Bushra lana nilnal munazalal ana wa falhana. Kami di Mesir, di Makkah mengaji, kalau sebelum membaca hadis, membaca Sahih Bukhari, Sahih Muslim, itu membaca salawat dulu dengan masyaikh. Setiap membaca salawat, beliau menangis, guru itu. Membuat perhatikan ini. Menangisnya terisak-isak. Dia apa menangis? Karena tahu artinya. Awak dah pun nak menangis, dah tentu arti. Kamu mesti ingat tu. Ya taibatu maza nakul wa fiki qad hallar rasul wa kulluna narjul wusul li Muhammadin nabiyina. Menangisnya, mau masih ingat tu menangis lama. Apalagi kalau yang membaca salawat tu orang-orang dari Malaysia, Brunei, Indonesia, itu menangis syekh itu tu. Lama beliau menangis. Setelahnya menangis tu, setelah kami membaca burdah sekitar 15 minit, membaca kasidah, baru masuk kepada pembahasan membaca hadis. Kira-kira nak mengerti syekh itu kira-kira tu. Apakah itu bid'ah? Apakah beliau tak faham itu bid'ah? Kira-kira tak faham gahnya itu bid'ah? Ribuan hadis yang hafal di dalam kepalanya, Al-Quran di dalam kepalanya. Awak 2 hadis dalam kepalanya. Hadis innamal a'malu binniyat, cik kullu bid'atin dalalah, cik. Tu sadoi sasik seorang pada awak. Mungkinkah dia? Bayangkan, baca salawat berdosa. Ayat Al-Quran menyuruh, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan
nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Perintah Allah menyuruh kita untuk memperbanyak mengucapkan salawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkinkah orang membaca salawat di masjid berdosa? Tidak. Maka di mana jalannya orang memperingati maulid Nabi itu berdosa? Kau naik sepandingnya sedek kau. Di mana jalannya itu di mana? Coba beri jalannya. Adakah maksiat di dalam masjid ketika memperingati maulid Nabi? Adakah orang minum khamar? Adakah orang berjudi ketika peringatan maulid Nabi? Adakah bercampur perempuan dan wanita laki-laki di dalam masjid ketika peringatan maulid Nabi? Tak ada unsur maksiat sedikit pun ketika peringatan maulid Nabi. Maka jangan dihina orang yang memperingati maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu membuktikan mereka cinta kepada Rasulullah. Mereka bersyukur. Kita wajib bersyukur kepada Allah. Allah beri kita sebagai umat Nabiuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Takkan sah iman kalau tak ada Nabi Muhammad. Ada orang yang menyepelekan Muhammad tu manusia biasa saja, tak perlu kita rayakan hari ulang tahunnya. Manusia biasa saja Muhammad tu, cuma mengantarkan wahyu setelah tu mati selesai. Ya Allah, berbeda Nabi Muhammad. Bukti bedanya, la yasihu imanu illa biha. Takkan sah iman seseorang kalau tidak mengucapkan nama beliau. Asyhadu an la ilaha illallah. Setelah itu apa? Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalau memang Nabi Muhammad orang biasa saja, pasti takkan disebut nama beliau sampai hari ini. Tapi nama beliau tetap diabadikan sampai hari kiamat. Kafir nak? Kafir. Dalam solat, sampai hari kiamat dalam solat masih ada nama beliau. At-tahiyyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tak sah salat orang kalau lupa menyebut nama Nabi di dalam tasyahud. Tasyahud akhir rukun salat, lupa mengucapkan nama Nabi, batal solatnya, ulang lagi solat. Begitu pentingnya nama Nabi. Kalau memang Nabi tak ada lagi kegunaannya setelah beliau wafat, mengapa dalam solat juga ada nama Nabi sallallahu alaihi wasallam? Dalam azan, coba muazzin, kok sombong lo muazzin tu, Muhammad kau jangan sabit lo dalam azan ni, langsung sekah yang la solat, kau ndak ribut do orang datang ke masjid. Coba dalam azan, asyhadu an la ilaha illallah. Orang ku alergi dengan Nabi Muhammad, lampaui Nabi Muhammad. Hayya 'alas salah. Kau naknya sarang dak orang ke masjid dia pakai golok je. Cubalah buat kau nak percaya muazzin. Ni bukti Nabi mulia. Sama je jawab Nabi le. Nak sadar dia untung awak nama oleh tu. Bayangkan, mulia Nabi. Al-Quran saja sudah menjelaskan wa rafa'na laka zikrak. Mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saking mulianya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, atani babul jannah yaumal qiyamah fa astaftihu. Awal manusia nanti yang membuka pintu surga adalah Nabiuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Dalam yang membawa buka surga Nabi Muhammad, dalam kalimat syahadat nama beliau, dalam azan nama beliau, dalam solat nama beliau, dalam rukun solat jenazah nama beliau. Solat jenazah, takbir yang kedua, Allahu Akbar. Apa yang kita baca? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala. Nama beliau. Disebut juga nama beliau di khutbah Jumat. Rukun khutbah dalam Jumat, khutbah yang pertama 5. Kalau seandainya tertinggal 4 yang pertama, khutbah yang pertama 4 rukun. Kalau tinggal saja satu daripada rukun yang 4, batal Jumat, maka harus ulang salat zuhur. Mana dia rukun yang 4? Pujian, alhamdulillah. Salawat,
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ni rukun khutbah. Kalau rukun, kalau tak sah, kalau lupa rukun, tertinggal rukun, tak sah khutbah. Khutbah tak sah Jumaat. Jumaat tak sah, wajibat i'adata zuhri. Wajib untuk diulang solat zuhur. Maka khatib harus ingat itu. Wajib dia salawat. 4 rukun khutbah. Jangan lemak parui awak saja khutbah tu. Perhatikan rukunnya. Ada puji, ada salawat, ada wasiat, ada ayat. Ini 4 rukun yang pertama. Wajib ada ini dalam khutbah yang pertama. Khutbah yang kedua 5. Puji, salawat, wasiat, ayat, doa. Ini 5 rukun. Lupa saja satu daripada yang 5 ini, maka Jumaat tidak sah, wajib diulang dengan salat zuhur. Begitulah penting mulianya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.